Hla kan ngeihmi Pathian nih kan zate ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuarinnak, harnak, fahnak kan timi hi minung kan nunnak ah hrial khawh a si lo i aho cio paoh nih kan ton na tein Khrihfami kan si caah Khrihfami le Khrihfa a si lomi zumtu a si lomi hna an ton ning kan ton ning cu aa dang ko ti kha hika hmun ah hi hla umtu ning zong nih a kan hmuhsakmi a si ti kha vun langhter ka duhmi cu a si. Tuan caan ah kan chim cang bantukin Pathian nih harnak, fahnak kan tuar kan in tikah hin Bawi Jesuh Khrih nih hin zeitindah a ruah i hi harnak hi Pathian nih zeitindah a kan hmuhpiak ti kha Jesuh Khrih a nunnak a sining tuanbia in hun zoh dingah kan hun thimmi cu a si. Baibal ca kan rak relmi ah khan Luka a ngan 13 a hme pakhat in palinak ah zeidah kan hmu ti ahcun Jesuh sinah Pilat nih Galilee mi hna Pathian sin i raithawinak an tuah lio ah a thahmi hna kong kha Jesuh Khrih sinah an rak chimh tikah Bawi Jesuh Khrih nih a timi hna cu hi Galilee mi hna hi thihnak an in ca hin atu bantuk thihnak an in ruangah hin a dang Galilee mi hna nakin an sual deuh tiah nan ruat maw tiah a ti. Cu bantuk cu Silom timi inn nih innsang nih a nenhmi hna minung 18 an rak um i cu 18 hna zong cu hitin an thih tikah hin Jerusalem khua i ummi midang vialte nakin an sual deuh tiah nan ruat maw tiah a kan halmi cu a si. Ni caan ah hin harnak kan ton tikah hin zei ruangah ka ton hnga ti kha kan chim cang i zeicah ka ton, zei ruangah timi bia kan rak hal na tein a donghnak ah Pathian nih a kan hmuhsakmi cu zei ruangah ti kha si loin aho dah a si ti kha a kan hmuhsakmi kha kan chim cang. Cun a dang pakhat ah Bawi Jesuh Khrih bia an hal rihmi cu Johan a ngan pakua a hme pakhatnak ah zeidah kan hmuh khawh ti ahcun Cun Jesuh cu biakinn khan a kal i lampi ah mitcaw in a chuakmi pakhat kha a hmu tiah a ti. A pahnihnak, a zultu hna nih khan mitcaw in a chuahtertu hi aho sualnak dah a si? Amah sualnak maw a si? A nu le a pa sualnak dah a si? Tiah an hal. Nihin caan zong ah hin harnak na ton tikah, fahnak na in tikah Bawi Jesuh Khrih sinah hihi aho sual ruangah dah a si tiah zultu hna nih an hal bantukin amah sualnak ah maw a si, a nu le a pa sual ruangah dah a si tiah a halmi hna minung tampi kan um ve ko hna lai tiah ka ruah. Zultu hna nih bia an halmi cu cucu a si. Zeitindah nang na ruah ve? Rak in hal ve hna usih law, in hal ve hna sehlaw, zeitindah na leh ve hna hnga? Nihin ah fahnak kan in tikah hin Bawi Jesuh Khrih nih zeitindah a ruah ti kha kan ruah ding ahcun cucu a biapi hringhran ko. Atu lio zawtnak ṭhalo coronavirus COVID-19 a chuah tikah hin hi nih a chuahpimi thinphan thlalaunak hi a ngan hringhran. Nizan ah kan hnulei zer ni cawn ni nithum ni ah America New York City i zawtfahnak ruangah nikhat te ah minung 799 an thi. An ruak vuinak ding ca hin ṭheng nih seh nih a cawh i cuticun June 1 ah an vui hna i an ruak hi a pon in pon hau dingmi an si ti kha a kan hmuhsakmi cu a si. Cu bantukin thinphannak a kan petu thil tampi an um i kan nunnak chungah harnak a kan pe i hnahnawhnak a kan pemi lungretheih khuaruahhar vansannak chuahpimi thil zawtnak tampi an um ko ti kha hi vawlei cungah kan hmuhmi cu a si. Cancer zawtnak um tikah dam loin a ummi hna an um tikah zeitindah ti kha kan ruah ding tampi um ko. Nu le va daw tukmi hna zong an pa khual a tlawng nga ka sio lai a ti a kir ti lo i kir ti loin a thi le ni tiah a pammi motor accident in a thi i zawtfah ruangah a thi i chungkhar a tling lomi tampi hi vawlei cungah um a si ko. A ṭia lomi thil ruangah mi nih thah ruangah hrem ruangah inn ruangah tuar ruangah. Cuticun harnak a tongmi hi vawlei cungah tampi an um ko hna. India kum khat ah minung thong 80 ngakchia lamang hi an tlau tiah an chimmi cu a si. Kum khat ah thong 80 ngakchia an tlau cu thla khat ah 6,666 ngakchia an tlau zungzal tinak a si. Cucu zei ruangah ti hal ding a si. Nu le va karlak zongah, hawikom karlak zongah, midang pakhat le pakhat i pehtlaihnak zongah i pehtlaihnak a catmi minung tampi harnak ton a si ko. Rian a ngei lomi hna zong karh chin thluaima a si. Cuticun hmailei kan nunnak ding zeitindah kan nun lai tiah kan ruahmi thil thil tampi an um ko hna ti kha cu nih cun a kan hmuhsakmi cu a si. Hi vawlei cung hi harnak timi tuarnak timi hrial awk a ṭha lomi kan hmaika um ciomi cu an si ti kha hika hmun ah hun langhter ka duhmi cu a si. Dotkhatnak ah chim ka duhmi cu Bawi Jesuh Khrih nih Pilat nih a thahmi hna kong ah siseh, cuticun Herod nih a thahmi hna kong ah siseh, oh, sorry, Silom Silom inn i vampang nih a nenhmi hna minung 18 kong ah bia an hal tikah Jesuh Khrih nih a halmi hna cu hi hna hi Galilee mi vialte hna nakin an sual deuh tiah nan ruat maw? Jerusalem khua mi vialte hna nakin an sual deuh tiah nan ruat maw? Tiah a ti. Hi hna a mit a cawmi, a chuahkan a mit a cawmi pa, hi pa a zawtnak zong hi amah sual ruangah a si, a nu le pa sual ruangah a si ti kha Bawi Jesuh Khrih nih zeihmanh a kan chimhmi a lehmi hna a si lo. Bawi Jesuh Khrih nih zei ruangah a leh hna lo ti cu a biapi tukmi ka hmun ah vun langhter ka duh. Zei ruangah Bawi Jesuh Khrih nih aho sual ruangah a si tiah an hal lio ah amah sual ruangah maw, a nu a pa sual ruangah maw ti cu zultu a simi hna nangmah le keimah nih kan halmi biahal kan thiammi a pakhatnak amah sual ruangah maw, a pahnihnak a nu le a pa sual ruangah maw timi lawng hal kan thiam. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih a hal chin thanmi hna cu a pathumnak biahalnak a simi a nu le a pa sual ruang zong a si lo, amah sual ruang zong ah a si lo a timi Johan a ngan pakua a hme pathumnak Jesuh nih cun hitin a ti: A mit cawtnak hi amah sualnak ruangah siseh, a nu le a pa sualnak ruangah siseh a si lo, Pathian ṭhawnnak amah damnak thawng hin a langhnak hnga caah a mit a cawt hi a si, tiah a ti. Hi vawlei cung i kan harnak, kan tuar innak, fahnak kan inmi hi Bawi Jesuh Khrih nih hmuhter a kan duhmi cu a pathumnak biahalnak a simi minung kan nunnak nih kan tuak thiam lomi kan sining a va lonhmi vancung ram i a ummi thlarau biathli kha hmuh khawhnak hnga ding caah Bawi Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi cu a si. Nini caan ah hin harnak kan ton ruangah zei ruangah keimah theng te hitin ka tuar lengmang, ka nunnak hi a sinpi chin lengmang lo tiah bia kan hal tawn hi Bawi Jesuh Khrih nih a pathumnak a simi vancung ram i ummi thlarau biathli, thlarau biatak na hngalh khawhnak hnga ding caah hmuhsaktu thil ah an duhpiak dawkaw a si ti khi hika hmun ah langhter ka duhmi cu a si. Jerusalem khua i minung 18 inn an sakmi vanpang nih a nenh hna tikah a thimi hna zong kha a dang Jerusalem khua i a thimi ah vialte ummi vialte hna nakin an sual an sual lo ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi a si lo. A chimmi a kan hmuhsakmi cu hitin a ti. A si hrimhrim lo, annih zong, nannih zong nan nunnak nan ṭhin lo ahcun anmah thi bantukin nan thi ve lai tiah a langhter. Aho sual ruangah annih an ṭha deuh, kannih kan fel deuh timi kha Bawi Jesuh nih a kan hmuhsakmi si lo. Nan nunnak kha, nan ziaza kha na ṭhinh ve lo a si si ahcun anmah bantukin na thi ve lai ti kha a kan hmuhsakmi cu a si. Cu bantuk cun Galilee mi hna, Pilat nih a thahmi hna kong he pehtlai zongin anmah bantukin annih a si lo, nannih zong nan nunning nan ṭhin lo ahcun anmah bantukin nan thi ve lai ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan hmuhsakmi le a kan hngalhter duhmi cu a si. Cu a sullam zei dah si ti cun harnak kan tonmi, kan nunnak ah nuamh lonak kan ngeihmi, lungawṭawmnak kan ngeihmi, lungkuainak kan ngeihmi hi hi nih hin Pathian nih hihi siseh a nunnak chungah a hmuh khawh lomi thlarau biathli biathuk hi hngal kho seh tiah an duh caah Cu hmuh khawh nakhnga ding caah Bawi Khrih nih a kan duhpiakmi thil cu a si ti kha hun langhter ka duh. Pilate nih minung hlei minung raithawinak ah a pekchanhmi hna kong he pehtlai in hitin tuanbia tawi tein vun langhter ka duh. Pilate le Judah mi hna hi an i rem lo ti kha kan hmuhmi cu a si. Pilate hi Judea ram ah bawi ṭuan ding in a rat tikah Caesar siangpahrang i yohtuh a milem kha Jerusalem ah a chia i Judah mi hna nih sanda an piah. Duhlonak an langhter, an lam an zawh i kan thah hna lai tiah a tlerh hna na tein an lung ni thlek i a ṭih hrim an ṭih lo tikah Pilate kha aa let i cu Caesar i a milempi kha Jerusalem a chia kho loin Caesarea timi khua khan a va ṭhialnak kong kha kan hmuh. Cu tikah cun Pilate kha an cungah lungsi lonak nganpi, lungrumhnak nganpi a ngei. Cuticun cuti buainak an tuah, cuticun an hnu zeidah tuah ṭhan ti cun Pilate nih inn le vampang hna a sak a remh tikah tangka nih zat lo tikah Jerusalem i an biakinn chung i ummi tangka kha a chuah i a lak tikah Israel mi Judah mi hna an thinhung tuk i buainak an chuahpi lam, lam an zawh i an duhlonak kha an langhter tikah Pilate nih zeitindah a tuah ti ahcun cu mi lam cung i a kalmi hna mi zapi lakah khan ralkap uniform loin a thlah hna i zeihmanh sualnak a tuah lomi hna Judah mi hna kha ralkap hna nih khan an rak thah hna i khati khan fak pin intuarnak an, an tong ti kha kan hmuhmi cu a si. Cu a sullam zei dah si cun hi kong kha Bawi Jesuh Khrih sinah an chimhmi cu a si. Bawi Jesuh Khrih bia an hei hal tikah Pilate nih a thahmi hna raithawi lio i a thahmi hna kong kha na thei ko lo maw ti an hei halmi a sullam cu Bawi Jesuh Khrih kha naingan ye he aa pattatmi bia an halmi a sullam cu a si. Hi biatana buainak hi Bawi Jesuh Khrih kha naingan ye bantuk thil ah khan va chim sual sehlaw Pilate duhlonak kha chim sehlaw kan tain te lai ti an va ti zong khi a si kho. Asilo ahcun Bawi Jesuh Khrih hi thil an tuahmi kong ah Bawi Jesuh Khrih nih zeitindah a ruah hnga timi thil zong kha an theih duh i an chimmi zong kha a si kho ti kha hun langhter duhmi cu a si. Sorry si. I cucu zeidah langhter ka duh ti ahcun Bawi Jesuh Khrih an hal duhmi cu naingan yi kong he an pattatter. Asilo cu minung harnak le fahnak kong he vawleicung thil sining kong he hmuhsak in theih khawhnak hnga ding caah bia an hal natein Bawi Jesuh Khrih nih cun vancung nunnak sining kong he a pehsak a he pehtlaihtermi cu a si. Cu a sullam cu harnak, intuarnak hna hi kan tonmi nih hin cu thil cu vancung i a rami biathli biatak a simi thil kha kan hmuh i kan nunnak hi kan sualnak kan i ngaihchih lo a si ahcun kanmah hi misual kan si, mitcaw pa kha amah ruangah a nu le a pa ruangah timi kongah buai ding a si lo. Kanmah kan pumpak kan nunnak ah kan sualnak, kan palhnak, kan tlamtlin lonak aa hmu khomi kan si ding ah khan cucu Bawi Jesuh Khrih nih harnak kong he aa pehtlai in a kan duhpiakmi si hna seh ti a kan duhmi thlarau nun cu cucu a si ti kha pakhatnak ah hun langhter ka duhmi cu a si. Ni caan ah hin na sualnak i ngaichih u. Cuti na si lo ahcun na thi ve lai ti hi Bawi Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi cu a si. Hi vawlei cung hi caan saupi kan nung hna lai lo. Kan nunnak hi vawlei cung i caan tawite ummi cu nunnak hi kan humhak i zungzal nunnak a co lomi na si sual lo nak hnga ding ca hin cucu ralrin kan herhmi nunnak cio cu a si. Kan sualnak kan i hmuh lo i kan sualnak kan i ngaihchih lo a si ahcun Galilee mi hna bantuk Jerusalem mi hna bantukin kan thi kho ko ti kha a sullam cu a si. Coronavirus ruangah hi vawlei cungah hi harnak nih zeidah a kan hmuhsak zeidah a kan hmuhter thlarau zei bantuk thlarau biatak dah a kan hmuhter ti kha vun langhter ka duh. Zawtnak a chuah tikah ahohmanh rian kan ṭuan kho hna lo. Mi nei ngam a si lo, dawr ah kal khawh a si lo, len chuah, leng chuah khawh a si lo. Social distancing tiah kan ti. Hi a pehtlai in thlarau kan nunnak he tlawmpal ti vun pehtlai ka duhmi cu social distancing ti si. Mah di in cun zeidah ra ti cun cu bantuk in cun minung kan nunnak Pathian he kan i hlat ning ah hin a hmasat ahcun Pathian khan duhsah tein kan i hlat. A pahnihnak ah distance lawng si loin pakhatnak ahcun spiritual distancing Thlarau lei in Pathian he kan i hlat. A pahnihnak ah spiritual isolation thlarau he a dangpi ah kan va um. Pathumnak ahcun spiritual separation timi kan phan. Dotkhatnak ahcun kan i naih tuk lo. A naih bantuk, a hlat bantuk kan um nan dusa dusa tein kan tlau kho thluahmah mi nunnak chungah um khomi kan si ti kha hika hmun ah kan langhter ding cu vun chim ka duhmi cu a si. Chim ka duh ti ahcun kan nunnak hi kan tonmi thil nih Pathian he aan hlatter chin maw? Siloah Pathian he dah an neihter chin? Hi vawleicung nunnak harnak kan tonmi nih hin hi vawleicung thil sining lawng si loin vancung thil sining khi tah a kan hmuhter maw ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi cu a si. Zawtnak kong he pehtlai in hi zawtnak coronavirus COVID-19 timi rungrul hi hi ti a ruah tikah symptom timi zawtfahnak um tikah cumpit bantuk taklin bantuk khuh ti bantuk hna le a phunphun kha tampi ummi hna um i cu i adang symptom pakhat a simi alekhana a simi pakhat cu zeidah si ti ahcun losing sense tiah an ti. Rim a thawt a nam a kan hngalhter lo, kan eimi zong a thawt nam a kan hngalhter kho lo ti kha a kan hmuhsakmi cu a si. Cu he pehtlai in cun Pathian he kan i pehtlaihnak zong ah hin Pathian bia duh lo, thlacam duh lo, thlacam zong a thawt nam theih ti lo, pastor te cawnpiakmi zong a thawt a nam theih ti lo i pastor te pakhat nu pakhat rem chin lengmang lo, Khrihfa bu kong ah buai chin lengmang, midang nunnak chungah sualnak hmu chin lengmang ti bantuk hna hi cucu kan nunnak caah a kan that khotu thlarau lei pehtlaimi kan i ralring dingmi nuncen ziaza ṭhalo an si ti kha hika hmun ah hun langhter ka duhmi cu a si. Laitlang ah HBA phungchimnak pastor pakhat nih a chimmi cu khua pakhat ah Hakha nih phone kan chawnh an chawnh hna i RT zanṭim 12 ah nan bu i nan ei a si ahcun coronavirus zawtnak in an khamh hna tiah an ti hna nak kong kha a chim. An pastor pa nih a thlauh hna na tein a thlauh kho hna lo, a thlauh kho hna lo ti nakin a chimmi an ngai duh lo. Cu bantuk zeidah langhter ka duh ti ahcun Khrihfabu chung zong ah hin Khrihfabu huatnak lungthin in a khat i pastor pakhat nu pakhat chimmi zong a ngai kho ti lomi zumtu kan i can thluahmah hi. Cucu duhsah tein Pathian he kan i hlat i kan thihnak hnga ding lam chungah kan kal a si ti kha hun langhter ka duhmi cu a si. Hi vawlei ahhin harnak hi ton awk a si lo ti hi Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimmi a si lo. Harnak kan tonmi hin zungzal nunnak thlarau sinak chungah biatak kan hngalh khawh nakhnga ding caah kan nunnak lam a kan hruaitu, a kan hmuhter khotu a si ding kha a kan duhpiakmi cu a si. Nizan ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan dawtnak ruangah, kan sual kan palhnak ruangah vailam cungah thi in a nunnak a pek i a thi ni Good Friday kan timi cawn ning an ni a si. Good Friday tiah kan timi cu kan Pathian a simi vailam cungah kanmah ai a thi ca a ṭhami serpin ningani tiah ti cu a si. Good Friday a sullam nunnak cu zeidah si ti cun hi vawlei cungah hin sui luchin um hlan ah hin vailam tah temhinnak a um zungzal ko ti kha a kan hmuhsakmi cu a si. Tuar innak hi sunparnak hlan ah a ra zungzal ti kha a kan hmuhsakmi cu a si. Ningan ni ah a thi, tu hnu ah thawhṭhannak timi hi zarhpini ah a si. Thawhṭhannak um hlan ah hin ningan ni tuar innak timi hi a um ti kha Bawi Jesuh Khrih a nunnak in a kan cawnpiakmi, a kan hmuhsakmi cu a si. Hla kan ngeihmi kha zeidah si ti ahcun zan caan a liam lo ahcun maw zingkhua a dei kho rih lo. Tuar innak a um lo cun maw lunglawmhnak suiluchin a um kho lo. Harnak phen i thluachuah kan ca tinmi thil ṭha kan co khawhnak ding ca tiah timi hi. Cu a sullam cu zeidah si ti cun kan nunnak chungah Bawi Jesuh Khrih nih a kan hmuhsakmi nunnak cu tuar innak, vailam cung i thihnak, mi nih hremnak, tuarnak, nehsawhnak, fahnak, tihramnak a phunphun an hlawt, an huat, sual an puh, an tuk, an velh, an nihsawh, an thari. Cu vialte cu a in ko. Zei ruangah? Hihi a donghnak a si lo i hi chungin hin thawhṭhan khawhnak nunnak timi a um ko ti kha a kan hmuhsakmi cu a si. Laimi tampi kan nunnak ah kan i palhmi cu Zarhpini thawhṭhannak kha biapi bik ah a hmasa bik ah kan ruah i nuamhnak lunglawmhnak kha co hmasa kan duh i tuar innak nun a ngei lomi nunnak chungah kal kan i timh tawnmi a poimi cu a si. Bawi Jesuh Khrih hrim hi cu bantukin a tuarmi Pathian a tuar ingmi Pathian fapa a si ti kha kan hmuhmi cu a si. Bia an halmi cu naingai i kong i piatana a simi kha thlarau lei biatak hmuh khawh nakhnga ding caah Bawi Jesuh Khrih nih a kan hmuh a thlen. Minung kan tuarinnak nih khan kan pumpak kan sualnak mipalh kan sinak hmuhter khawh nakhnga ding caah Bawi Jesuh Khrih nih cucu nan ruah deuh ding a si. Nan sualnak nan i ngaihchih lo ahcun cutin nan um lo ahcun anmah bantukin nan thi kho ve ko ti kha a kan hmuhsakmi thil cu a si ti kha hika hmun ah hun langhter ka duhmi cu a si. Hlan lio kan pu kan pa le hna chen ah hla an sak tawn lengmang mi cu hitin an ti. Hla an sak hlan lio an sak lengmang mi cu ni nakin a ceu a ceu khua ṭha a um zumhnak in a hnu ah kan hmuh lai tiah an ti. Zumhnak in a hnu ah va hmuh te hnga dingmi ni nakin a ceu deuhmi khua ṭha um ko ti khi hi vawlei cungah an um lio ah an hmuh khawhmi nunnak cu aa dawh tukmi cu a si. Bawi Jesuh Khrih nih a bia a ngaimi hna, a cawnpiakmi hna, theihter a duhmi hna cu Galilee Pilate nih Galilee mi hna a thahmi hna si hna seh, Jerusalem vanpang nih a cimhmi Siloam mi vanpang nih a cimhmi Jerusalem mi hna si hna seh, hi hna thil pahnih hi thlarau lei thil hmuhsaktu thil ah Bawi Jesuh Khrih nih a kan duh piakmi cu a si. Cu thlarau lei thil cu zeidah si ti cun pumpak kan nunnak ah misual kan si. Sualnak aa ngaichihmi, a herhmi minung kan si ti kha a kan hmuhsak duhmi cu a si. Kana khua i misur hang kha tiin a thlen tikah misur hang an ti a thlennak kha khuaruahharnak timi miracle timi thil cu a si natein cucu Bible ca nih zeitindah a ti ti cu Kana khua misur hang kha tiin misur hang ah a va thlenmi kha khuaruahhar sawhnak men a si lo. Pathian fapa a si ti kha Bawi Jesuh Khrih a sining a langhtertu symbol, sign, tingkera pakhat lawng a si ti kha a kan hmuhsakmi cu a si. Zeicah Laimi tampi hi Pathian nih a kan hmuhsaktu a kan hmuhsakmi thil kha hmuhsakmi thil kanmah hi biapi mi kha kan i langhter. Zei ruangah hmuhsakmi thil kha hmuhsaktu ah kan thlen zungzal? Cucu kan i ngaihchih ding ah a herhmi kan sual kan palhnak herhmi thil cu a si ti kha hun langhter ka duh. Hi Galilee mi hna an thihnak kong le Siloam mi an thihnak kong he pehtlai in a va pehtlaimi cu Luka ngan 13 a hme pakuan paruk in pakua karlak i a tlai lomi theipi kung kong kha aa pehtlaimi cu a si. Hi kong hi a cunglei kong he aa pehtlaimi si. Theipi kung cu Israel he tahchunh i chim duhmi a si ti kha hika hmun ah vun langhter duhmi cu a si. Leviticus a ngan 19 a hme 23 25 nak ah zeidah kan hmu ti ahcun Israel mi hna kha Kanaan ram nan va phak tikah thingkung a phunphun nan cin lai i an thei an tlai tikah khan kum thum kum thum chung ei loin nan ulh hna lai. A kum linak kha Bawipa sinah nan pek lai i a kum nganak lawngah nan ei lai ti khi a sullam cu a si. Cu a sullam zeidah si ti cun hi theipi kung hi kum thum kha an hngah i a kum linak ah a tlai i a tlaimi kha Bawipa sinah va pek dingmi khi a si. Cu caan cun Bawi Jesuh Khrih cu a ra i a thei tlai hnga maw tiah a zoh i a tlai lo i kum thum a hei hngah ṭhan rih. A sullam cu kum thum a hei hngah ṭhan rih tikah kum kum sarih chung a ngan tinak khi a si. Caan saupi caan a pek ti khi a sullam cu a si. Bible Mirang ca ummi cu I have come tiah a ti. Cu a sullam cu I keep coming. Na sinah hin atu le atu ka ra zungzal na tlai hnga maw tiah ruahchannak he kan panh zungzal tiah a ti. A tlai lo tik zongah khan ka hau lai ti zongah kum thum caan a pek rih. Zeidah sullam si? Kan nunnak chungah hin Pathian nih hin a dawtnak hngalh khawhnak hnga ding caah caan ṭha a kan pek ko ti kha Peter cakuat pahnihnak a ngan pathum a hme pakua hitin a langhter. Bawipa cu a biakam tlinter awkah a khul a nuar ko tiin mi a cheu nih an ruah bang hin a si lo. Nanmah cung i lungsaunak a ngeih ca tu ah hin a si deuh. Zeicahtiah pakhat tau lai hmanh hi a duh lo i mi vialte hi sual ngaihchihnak ngei hna seh ti hi a duhmi a si, tiah a ti. Pathian nih nini caan tiang caan ṭha a kan pek i kan sual kan pal ning bangin thei kan tlai lo i dantat ding kan si lio caan zongah dan a kan tat lo hi Pathian hi mi a cheu nih hi ti bantuk i a um hi ti lai a khul a nuar caah a si ti an ruah bang hi a si lo ee. Mi pakhat hmanh nih an tlau lai a sin lo caah an thlarau nunnak a tlau lai sin lo caah caan ṭha a kan pek dawkaw a si ti hi Bible ca nih a kan chimhmi cu a si. Ni ni caan ah hin kan nunnak cio hi hi ruat hna hmanh usih. Kanmah kan nunnak sining chungah Pathian dawtnak cohlan khawhnak hnga ding caah kan ṭhat khawhnak zeihmanh a um lo. Pathian dawtnak pakhat lawnglawng, velngeihnak pakhat lawnglawng nih caan ṭha a kan pek i kan nun cio hi a si ko ti kha hun langhter ka duhmi cu a si. Israel cu theipi kung he pehtlaih tahchunh a si. A tlai lo natein caan ṭha a pek rih. Israel a nunnak cu Pathian nih thluachuakmi a ti a timi nunnak chungah ummi a si. A tuanbia kan zoh si ahcun a nunnak a tluang maw tluang hlah. Seltannak chungah, harnak chungah, ningzahnak chungah, mualphonak chungah atu le atu a tlu zungzal natein thluachuakmi Israel ti a ti lengmang. Zei ruangah? Rumnak, thluachuahnak tiah Baibal nih a timi hi vawlei ngaihchia chawleva rumnak a rak si lo ti kha a langhtermi cu si. Israel nih a ngeihmi zeidah a rumnak, a thluachuahnak zeidah si ti cun Pathian nih kan dawt tiah bia a kamhmi, a biakamnak a ngeimi, a comi sinak kha a si. Cucaah cun nulepa u le nau hna, kan nunnak ah hin kan ngeihmi thilri ah a si lo. Pathian nih kan dawt ti a kan timi hi kan cah thluachuahnak ngan bik a si. Hi vawlei cungah kan ngeihmi hna inn le lo thilri vialte hna hi caan tawite ca lawng an si, a hmun lo ding ca lawng an si. Pathian dawtnak a hmunmi co dingah Pathian nih a kan caan ṭha pekmi kan si hi cucu thluachuahnak vialte lakah a ngan bikmi thluachuahnak ti cu a si. Israel cu thluachuahnak a ngeihnak cu amah ca lawng si lo midang ca zongah a nunpitu ding a si. Zei ruangah aa palh, zeitindah aa palh khawh ti cun Israel cu pakhatnak ah rumnak kha a hal in a hal i rumnak kha a kawl i hakkauhnak in rum duhnak lungthin nganpi a ngei ti kha a nunnak tuanbia kan hmuhmi cu a si. A pahnihnak ah nawlngaih duhnak a duh ti kha Baibal cathiammi hna nih an langhtermi pahnih vun langhter ka duh. Nini caan zong ah hin kanmah cio zong hi hi vawlei cung ah hin rumnak hi vawlei cung ngaihchiah chaw le va tampi khuan i khon hluaima i karh hluaima i Pathian dawtnak kan hngalh lonak an si ding si cun cucu kan tlaunak a si ve lai. Ngaihchih a herhmi nunnak chungah kan um a si ti kha hika hmun ah hun langhter ka duh. Dot hnihnak ah Luka ngan pahra a hme 30 le pariatnak ah khan pariatnak ah zeidah kan hmuh ti ahcun Luka ngan pahra a hme 38 42 ah khan zei kong dah a si ti ahcun Bawi Jesuh Khrih nih Mary le Martha an sinah a tlunnak hna kong kha a si. Mary le Martha tuanbia hi kan chim zungzal, an chim tawn lengmang nan caan caan ah hitin langhter ka duh. Mary le Martha tuanbia nih a biapimi thlarau nun a kan chimmi thil pathum langhter ka duh. Pakhatnak, midang ca a ṭhami rianṭuan hi a za lo. Martha kha Bawi Jesuh Khrih le a zultu vialte hna ca innchungkhar khar i rawl ei awk rawl a chuannak kha khan aa ṭuan i a ṭhami rian a ṭuan natein aipuannak, ingpuannak a chuahtertu ah a cang. Laimi zong hi pakhat le pakhat kan i bawmh i midang cung i ṭhatnak kan tuah ruangah a lung a rawk i a lung a fakmi minung tampi nan um cio ko hna lai ti ka ruah. Zei ruangah? Kan herh lio lawngah mi cungah dawt langhter a hmangmi kan si. Herh ti lo lungthin a ngeimi minung tampi kan si. Cucaah cun ṭhatnak midang ca i a ṭhami rianṭuan hi a za lo ti kha pakhatnak langhter ka duh. Pahnihnak, santlai ngaimi thil ṭha tuahnak ah thlarau sunghsual khawh a si. Martha hi Bawi Jesuh Khrih le zultu hna nih an herhmi rawl a chuannak kha a herh ngaimi a si ko natein cu a herh ngaimi a simi nih a herh taktakmi nunnak thil a nganter khawh ti kha a kan hmuhsakmi cu a si. Biakinn tlang rianṭuan ah fel tuk, i pek i zuam tuk, a donghnak ah a celh ti lo i a ba tukmi zumtu u le nau tampi nan um ko hna lai. Biaknak hi ṭuanvo ah aa lak i a ca thilrit a cangmi minung tampi um khawh a si ko ti kha a sullam cu si. Zei ruangah? A herh taktakmi thil kha ngei loin a biapi ngaimi thil kongah ṭuannak chungah hin thlarau nunnak sung khawh a si. Biaknak inn chungah kan ummi kan a ṭha ngai ko natein a biapi taktakmi thil kan nganh khawh ti kha Baibal ca nih a kan hmuhsakmi cu a si. Pathumnak, midang ca a ṭhami rianṭuan hi Jesuh kehram ah ṭhut i a chimmi bia ngaih nak nun i ngaihchihnak he aa khat tein kan ngaih a herhmi thil a si ti kha Mary le Martha tuanbia in langhter ka duhmi cu a si. Mary cu Bawi Jesuh Khrih a ke hram ah a ṭhu i a cawnpiaknak kha a ngai tiah a ti. Martha cu coka rawl a chuang. A biapi tukmi thil a tuah ko natein a biapi tukmi thil a tuahnak nih a biapi bikmi thil a ngan a herh taktakmi a hmuhter lo. Hika hmun ah Baibal ca nih a kan chimmi cu Martha cu a rian a tam caah khan a ing a puang i Bawipa ka nau nih keimah lawng rianṭuan a ka rin i na zei a poi lo maw va bawm tuah tiah hun chim tiah a ti. A herh taktakmi thil a ngei lomi nih cun midang sualnak lawng kan hmuh khawh. Midang tlamtlin lonak lawng kan hmuh khawh. Midang chembaunak lawng kan langhter khawh tawn. Cucu a biapi ngaimi thil a si komi, a biapi taktakmi, a herh taktakmi thil kan rak ngeih lo caah a si. Zeidah a herh taktakmi thil cu a si? Mary nih aa thimmi Bawi Jesuh Khrih kehram i ṭhutnak kha a si ti kha hun langhter ka duh. Nau pakhat a ngei i a min cu Mary a si. Mary cu Bawipa kehram ah cun a ṭhu i a cawnpiaknak kha a ngai tiah a ti. Mary nih aa thim cangmi cu Jesuh kehram i ṭhut i a cawnpiaknak ngeih kha a si. Baibal ca chungah zeidah kan hmuh ti cun vuithum tiang Mary kong he pehtlai in a umnak kong kha kan hmu i a vuithum ning tein khoika dah um ti cun Bawi Jesuh Khrih kehram ah a ṭhu ti kha kan hmuh zungzal mi cu a si. Jesuh Khrih kehram ah ṭhut timi cu Judah miphun hna caah a sullam cu Bawi Jesuh Khrih zultu a si ti khi a sullam cu a si. A pakhatnak a ṭhutnak cu Luka ngan pahra hme 39 atu kan relmi Mary cu Bawipa kehram ah cun a ṭhu i a cawnpiaknak kha a ngai tiah a ti. Johan a ngan 11 a hme 32 nak ah Mary cu Bawipa ke ah zihmui a toi i a sam in a hnawttu kha a si tiah a ti. Jesuh Khrih kehram ṭhiam ah a ṭhu. Johan a ngan 12 a hme pathumnak ah cun Mary nih a man a sung ngaingaimi zihmui phun ṭha ngaimi kha a rak i put i Jesuh a ke ah khan a toi i a sam in a hnawh tiah a ti. Mary a nunnak ah aa dawh tukmi cu a biapi bikmi a simi a herh taktakmi thil a simi thil kha aa thimmi cu a si. Bawi Jesuh Khrih nih a timi cu Bawi Jesuh Khrih nih Martha kha Martha Martha thil tam tuk kong ah na lungre a thei i na ing a puang sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu a herh taktakmi pakhat lawng a si ko. Mary nih a hmaanmi thil cu aa thim cang tiah a ti. Nulepa u le nau hna, hi vawlei cungah kan i palhnak cu a herh taktakmi thil pakhat ngeih loin pei a herh huaha lomi thil tampi ngeih kan i zuam ciomi a poimi cu a si cu. Kan herhmi cu a herh taktakmi pakhat a simi Bawi Jesuh Khrih a ke ka ṭhu i a cawnpiaknak a ngaimi kan si ding a si. Biakinn ah kan rat le Pathian kan biak hi kan Pathian kan dawtnak, kan tlaihchannak langhternak ding caah kan rat ding a si lo. A ke hram ah kan ṭhut i a cawnpiaknak, amah nih zeidah a si ti a kan duhpiakmi nun ngeih khawhnak hnga ding caah, a kan duhpiakmi nunnak sining kan ngeih khawhnak hnga ding caah kan kal ding, kan nun ding a si ti kha hi tuanbia nih a kan langhtermi cu a si. Mary nih a zumhmi le aa fianmi cu minung hi rawl lawng in nun khawh a si lo, a nung kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a chimmi bia paoh cun a nung lai tiah Matthai ngan pali a hme pali a chimmi kha Mary nih a zumhmi cu a si. Cucu keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo tiah Johan a ngan 15 a hme panganak Bawi Khrih nih a kan chimhmi cu a si. Amah loin zeizong vialte kan i tuah kan i timhnak cu amah kan rak ngeih lo caah a si. Ngaih kan herhmi cu amah pakhat a simi ngaih i a kehram ah ṭhut nun kha a si. Thil tampi kan tuah i thil tampi kongah kan lungre thei a buai tawn hi a herh taktakmi kan Bawipa Jesuh Khrih kan i thiam kan i thim thiam rih lo caah a si ko lai. Naa thim thiam lo caah a si ko lai. Cucu naa thim ve a si ahcun a herh taktakmi thil pakhat nih khan a dang thil tampi vialte caah sullam ngei tein nun khawhnak kha a um ko ti kha a kan hmuhsakmi cu a si. Cucaah cun a biapimi cu Pathian he kan i pehtlaihnak a rawh tikah zeidang vialte zong rawh hram aa thawk a si. Pathian he umṭi kan thiam lo a si ahcun Pathian he umṭi kan duh lo a si ahcun cu tikah cun vawlei cung nun kan thiam lo. Hi vawlei cungah nun thiam na duh a si ahcun Pathian he umṭi thiam hmasa i zuam. A kehram ah ṭhut hmasa i zuam law cu nun cu thiam a herhmi nun a si ti kha hika hmun ah langhter ka duhmi cu a si. Martha cu a busy ngai, a buai ngai natein aipuannak in a khat. Mirang nih busy but not blessed timi nunnak cu a si. A herh taktakmi kan Bawipa Jesuh Khrih kan ngeih lo tikah hin kan buai tuk, kan tuahmi thil tampi um nain kan hlawhtlinnak pakhat hmanh um lo. Kan buai chin lengmang. I manh lo ngai in ṭuan lengmang ko nain buai chin lengmang khawh a si ko. Sifah chin lengmang khawh a si ko. Retheih chin lengmang khawh a si ko. Pathian thangṭhatnak hla a sa kho lomi, Pathian sinah thla a cam thiam lomi, Bawipa Jesuh Khrih ke tangah a ke tah a ṭhu thiam lomi innchungkhar kan si hi a him lo bikmi nunnak chungah kan fanu le kan fapa le hna kan ṭhenpi hna a si ti hi nu le pa hna theithiam hna dingah sawm kan duhmi hna cu a si. Martha kha a nunnak a tuanbia kan zoh ṭhan a si si ahcun zeidah kan hmuh khawh ti ahcun Martha a nunnak ah aa palhmi thil kha aa palh ti lonak kong kha hun langhter ka duh. Johan a ngan 12 a hme pakhat pahnihnak ah zeidah kan hmuh ti ahcun Johan a ngan 12 a hme pakhat le a hme pahnih ah nak ah Lanhtak puai hlan ah hlan niruk ah Jesuh cu Bethany khua khan a kal. Bethany khua cu thihnak in a thawhtermi Lazaruh khua kha a si. Cuka ah cun zanriah an serpiak i Martha nih khan a bultawr hna i Lazaruh cu Jesuh ke Jesuh he a ṭhumi sawmmi hawi dang sinah khan a ṭhu tiah a ti. Hika Martha nih Bawi Jesuh Khrih le a zultu vialte hna siseh hawi dang an sawmmi vialte hna zong kha an inn ah an ṭhut tikah Martha nih a bultawl hna tiah a ti. Hihi atu i Bawi Jesuh Khrih nih a tuar innak zerh chungah a cangmi zerh chungah a si. Cacawn nikhat ni in nithum ni tiang hi Bethany timi Martha te khua a caam i nithum chung bak Martha nih a thlok bul a tawl bul hna, an rawl a chuan, a zohkhenh hna. Hika hmun ah aa dangmi cu Martha kha a ing a puang ti lo. A zai ti lo, midang sualnak a hmu ti lo. Zei ruangah? Jesuh Khrih a sining kha aa fiang cang i aa thim thiam cang ti kha kan hmuhmi cu a si. Cucaah Pathian bia nakin zeidang bia a biapitter deuhmi, hawi nih chimchin bia a biapitter deuhmi, Facebook cung le online YouTube cung i an chimmi hna kha nakin nak kha a biapi deuh ah a chia i Pathian bia kha zei a rel ti lomi kan si. Cucu kan nunnak ah kan palh chinnak tawn cu a si ti kha hun langhter ka duhmi cu a si. Cucu Johan a ngan hleikhatnak chung zong zeidah kan hmuh ti ahcun Jesuh cu a ra lio ti kha Martha nih a theih tikah lampi va don awkah a kal tiah a ti. Rawl chuannak hmun ah khan a tang lengmang ti lo, aa palh lengmang ti lo. Jesuh a ra ti kha a theih tikah Jesuh Khrih sinah a kal i a va thli cang ti kha kan hmuhmi cu a si. Johan a ngan paruk a hme 66 a hme 68 nak zeidah kan hmuh ti ahcun a zultu hna kha Bawi Jesuh Khrih nih midang a zultu vialte hna kha an i let dih, an kal dih tikah a timi hna cu nan nih tah nan kal ve lai lo maw tiah a ti hna tikah an timi an lehmi cu Bawipa, aho sinah dah kan kal hnga? Zungzal nunnak ngeitu cu nangmah pei na si cu. Atu cu nangmah hi Pathian sinin a rami mithiang na si kha kan zumh i kan hngalh cang ti an ti. An i fian, kan i fian a herhmi cu Khoika cun dah kan va kal ti hnga Bawipa? Zungzal nunnak a ngeitu Pathian sin a rami cu nangmah pei na si ti kha kan i fiang i kan zumh cang ti hi kan nunnak a herhmi kan ngeih herhmi nunnak cu a si ti kha hika hmun ah hun langhter ka duhmi cu a si. Na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmu lai tiah kan rak ti lo maw tiah Bawi Jesuh Khrih nih Martha kha Johan a ngan 11 a hme 40nak chungah kan hmuhmi cu a si. A ti, na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmu lai tiah kan rak ti lo maw tiah tiah sullam cu Martha cu Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi kha na zumh a si ahcun Pathian sunparnak hi hmuh khawh a si ti kha Jesuh Khrih ke hram ah rak ṭhu hlah sehlaw a rak thei lo men hnga. Coka lawng te khan rak um selaw, rak tuah lengmang selaw a thei lo men hnga. Cucaah cun a biapi tukmi cu kan nunnak cio cungah hin Pathian nih pek a kan duhmi thil hi kan cohlan khawh nakhnga ding ca hin Jesuh Khrih kehram ah a ṭhumi zumtu kan si ding kha cucu a biapi tuk ti kha caan caan ah hin hun langhter ka duhmi cu a si. Dot thumnak Lazaruh le Bawi Jesuh Khrih thihnak kong he pehtlai in a ngan hlei Johan a ngan hleikhatnak chungah kan hmuhmi cu Bethany khua i ummi Lazaru cu a zaw ti kha kan hmuhmi cu a si. Bethany cu Mary le a u Martha an umnak khua kha a si ti kha a chimmi cu a si. I hika he a pehtlai in Bethany khua a umnak kha a si. Bawi Jesuh Khrih cu hika i Luka a ngan, sorry, Johan a ngan 10 a hme 40nak a cung deuh te kha van zoh u law Jesuh cu Jordan tiva khattelei ral Johan nih tipil a peknak hna hmun ah khan a va kal i cuka cun a va um tiah a ti. A sullam cu Lazaruh a zaw tiah an chimh hlan ah hin khua dah um ti cun Bawi Jesuh Khrih cu Jordan tiva ral ah khan va um i Mary le Martha te Lazaruh te an umnak khua Bethany khua he cun meng meng 20 aa hlatnak hmun ah va um. Lamhlat pi a va um. Nikhat lamkal a si ti kha kan hmuhmi cu a si. Bawi Jesuh Khrih cu Lazaruh a zaw tiah an va chimh. An ke in va kal, nikhat a rau. A kal colh maw kal lo ni hnih a caam rih. A va kal tikah cun an i linak lawng ah a si. Bawi Jesuh Khrih hi lamhlat pi a va um cang ti kha kan hmuhmi cu a si. Baibal ca nih a kan hmuhsakmi zeidah si ti cun Bawi Jesuh Khrih nih hin Baibal ca nih a kan hmuhsakmi cu hi zawtnak hi a donghnak a si lai lo tiah Johan a ngan 11 a hme palinak ah a ti. Cun a thi hi nanmah caah a ṭha tiah a hme 15nak ah a ti. Jesuh nih a dawt hna tiah a ngan 11 Johan a hme panganak chung zongah a ti. Lazaru cu a zaw ti thawng a thei nain nihnih a caam rih tiah caang nganak ah a ti hoi. Lazaru hi thi loin a umter kho lo maw tiah Judah mi hna nih khan a dawt ning hna an hei hmuh tikah khan an i chimmi cu a si. Bawi Jesuh Khrih nih hin Mary le Martha le Lazaru hi a dawt hna tiah a ti. Zei ruangah a dawt komi hna Lazaru hi thi loin a umter kho lo maw tiah sullam cu a si. Tawi tein vun langhter ka duhmi cu Pathian nih a kan dawt. Zawn a kan ruah, vel a kan ngaih ko natein caan tampi ah kan nunnak ah harnak kan tonmi hi harnak kan tonmi nakin a sang deuhmi, a thuk deuhmi vancung biathli, thlarau biathli nunnak kan ngeih khawh nakhnga ding caan Pathian nih cucu a hman zungzal ko ti kha hun langhter ka duhmi cu a si. Pathian nih hin Judah mi hna nih an ruah bantukin cun hi zawtnak hi damter selaw Lazaru hi dam seh ti an duh natein cu bantukin cun kan nunnak chungah hin kan tonmi thil harnak pawun cin a chenepi i thleng selaw tiah kan duh natein Pathian nih a thleng tawn lo. Kan har chin lengmang, kan sifak chin lengmang, kan rethei chin lengmang, lungretheihnak kan ngei a karh chin lengmang. Cu vialte lo dih selaw, nikhua hi ṭha selaw, zawtnak vialte tlau dih seh ti kan duh natein Pathian nih a thleng tawn lo. Zei ruangah a chene pawun cin kan kiangkap hi a thlen tawn lo tiah kan ruah cio ko lai. Sihmanhsehlaw hika hmun a langhter ka duhmi cu Pathian nih kan pawngkam a thlen lo cu kanmah i thleng hna seh ti a kan duh caah a si. Na nunnak i thleng seh ti an duh caah caan tampi ah harnak chungah a kan chiah a si ko ti kha hika hmun ah hun langhter ka duhmi cu a si. PowerPoint chung khan vun zoh ta hna usih law PowerPoint slide pathumnak khan zoh ko seh tiah bawi. Palinak khan zoh seh. Okay. Oh. Kiki Jonah Pathian sinin a tlaumi kong he pehtlai in a tlaunak kong kha a si. Jonah nih a ngeimi hi a piatana cu Jonah has a problem with the job he was given. Jonah hi Pathian nih a pekmi rian kong he pehtlai in hi kong ah hin a buai. Sihmanhsehlaw hi nak i a buai deuhmi a cai a ngan deuhmi a piatana cu rian a petu a fialtu pa Pathian he pehtlaihnak cungah a tlaumi pa a si. Zeidah langhter ka duh ti ahcun caan tampi ah kan buainak hi Pathian sinin kan zaam i Pathian he kan i pehtlaihnak a ṭhat lo tikah hin cucu kan tlaunak a si ti kha hi ka hmun ah hun langhter ka duh. A dang salai kan vun langhter rih lai i a hun changtu a palinak Pathian sinin tlau tikah hin lam phun hin tlau khawh a si. Pakhatnak cu becoming immoral and irreligious tiah an ti. Cucu ziaza ṭhalo in ummi Pathian zong zum lo i sualnak chungah a ciahmi nunnak khi a si. Cucu Roma ngan pakhat a hme 29 chung i kan hmuhmi kha si. Pathian zong zei rel lo, nunning a ṭha lomi hrokhrolnak lih phun kip he va khahnak nun kha a si. Cucu Pathian sinin a zammi, Pathian sinin a tlaumi nunnak cu a si. A pahnihnak cu biaknak chungah i zuammi fel ngai i phung zulhnak le nawlbia zulhnak chungah a ummi hna sinak zong kha cucu tlau khawh a si ti kha kan hmuhmi cu a si ti kha hika hmun ah vun langhter ka duhmi cu a si. Laimi tampi kan ca ralrin a herh tukmi cu biaknak chungah kan um i biaknak kan i zuamnak le Pathian kan hngalhnak chungah hin kan tlau kho ko ti hi kan theih lomi cucu a poi tukmi a si te lai. Cucaah cun hihi i ralrin kan herhmi nunnak a si ti kha hika hmun ah tawite vun langhter ka duh, a dang salai show vun chim chih ka duh. A hun changtu okay hihi Pathian sinin kan tlau tikah kan herhmi thil pahnih vun langhter ka duh i Adam le Eve kha Satan nih bia a kamhmi hna le a chimhmi hna cu Pathian sinah va kal lengmang ti loin nanmah te nan umnak thawng in hin hi thingthei hi ei u law Pathian nih a hngalh khawhmi thil vialte hi nan hngalh khawh lai tiah a chimhmi hna cu a si. Phundang kan chim si ahcun Mary bantukin Bawi ke hram ah va ṭhut a herh lo. Nangmah tein khan i zuam law Pathian thangṭhatnak hla kha sa lengmang law tette khang lengmang law thlacam lengmang law Pathian nih an chimmi kha pakhat men ngei lo te khan bum law Pathian sinin na hngalh khawh dih ko lai ti khi a sullam cu a si. Cucu Satan nih a kan hlennak ah a ṭha bikmi, hmual a ngei bikmi hlennak cu a si ti kha hika hmun ah hun langhter ka duh. Dah chim ka duh te cun Pathian sinah kal hau loin nangmah tein um law ti hi cucu kan ca ral a si. Bawi Jesuh Khrih ke hmai ah a ke tang ah a ke ah a ke hram ah a ṭhu thiam lomi zumtu si hi a poi tukmi nunnak cu a si. Cucaah cun ngaihchihnak kan timi repentance timi hi kanmah kan herhmi thil kha kanmah tein hmuh khawhnak hnga ding ca zuam i ngol khi a si. A ṭha lo kanmah tein kan i zuamnak kha ngol i Pathian nih a tuahmi kha zeizong vialte nakin a ṭha bik a si ko tiah i thim khi cucu sual i ngaihchihnak kan timi nunnak cu a si ti kha hun langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun hi zeidah langhter ka duh ti cun Mary le Martha zong kha an nunnak chungah Pathian nih ngaihter a duhmi hna cu anmah nih an i ruahchanmi he aa khat lo. An i ruahchanmi cu an ṭapa a simi Lazaruh kha Bawi Jesuh Khrih kha a zaw ti an va cah cangka khan mengkul a hlatnak in khan rak ra colh sehlaw rak damter ṭhan seh, dam ṭhan seh ti an duh. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih pek a duhmi hna cu thinak in thawhṭhannak a si. Nulepa u le nau hna, zei ruangah na duhnak tlinternak ding caah Pathian hi bochan naa timh. Kan duhnak nakin a duhnak tlinnak hnga ding caah Pathian nih kan nunnak a kan sersiammi cucu a biapi deuhmi a si ti kha harnak kong he pehtlai langhter ka duhmi cu a si. Mary le Martha kha an nunnak ah an herhmi nak an herh bikmi a hmaan bikmi nih thimmi cu Jesuh Khrih ke hram ah ṭhut i Jesuh Khrih nih an ca a tuahpiakmi hna kha zeidah a si ti an nunnak ah cohlan kha cucu Pathian nih a duhpiakmi hna nunnak cu a si ti kha hika hmun ah hun langhter ka duhmi cu a si. Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna rian cu a thlahmi zumh hi a si tiah Johan a ngan paruk a hme 29 nak ah a ti bantukin rawl taktak cu ka sa hi a si, din awk taktak cu ka thi hi a si tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kan timi cu a si. Amah sin i va thi awkah kannih zong kal ve u si tiah Thomas nih a ti bantukin hin kan minung sinak in biaknak kan i zuamnak le biaknak kan i peknak kan nunnak pi hi thi awkah hin Bawi Jesuh Khrih sinah kal ve cang hna u sih. Bawi Jesuh Khrih kehram ah ṭhu ve cang hna usih. Cuti kan ṭhut a si ahcun Pathian nih a ṭha bikmi, kan nunnak ah a herh bikmi thil a simi zungzal nunnak hmuh khawhnak hnga ding chungah zungzal nunnak, thlarau biathli, biatak, vancung ram nunnak thil sining kha a kan hmuhter lai. Cu sining chungah cun kal ding ah hin Pathian nih a kan duhpiakmi a si ti kha hika hmun ah hun langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih harnak kan tonmi hi aho ruangah, aho sual ruangah, a nu ruangah, a pa ruangah, amah ruangah ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi a si lo. Hi harnak kan tonmi nih hin Pathian sunparnak a langhnak hnga ding caah. Pathian sunparnak lang timi cu kan nunnak chungah Pathian fa a sinak, thlarau biatak a sinak le thlarau in pek a kan duhmi zungzal nunnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah zungzal nunnak he aa pehtlaimi khi hnu timi atu lawng si loin atu vawlei lawng si loin a hnu kan va hmuh hnga dingmi vancung nunnak kan va hmuh khawh i cu zumhnak chungah cun fek tein kan dir khawh nakhnga ding ca hin kan kal a herh ko ti kha hun chim ka duhmi cu a si. A herh taktakmi thil cu Jesuh Khrih kehram i ṭhut i a cawnpiaknak ngaih hi cucu kan nunnak ah a herhmi cu a si. Cu kan i thim thiam a si si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih hin kan caah zeizong vialte hi a ṭha bik in khua a kan khanpiak i hi vawlei cungah harnak zeitluk hmanh in tong hmanh usih, hi harnak lawngah a dihmi si loin zungzal nunnak sining chungah pehtlaih khawhnak chungah a nung khomi kan si ko ti kha hika hmun in hun langhter le chim ka duhmi cu a si. Kan chimmi cungah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Tampi lawmhnak ka ngei. Hmaizer ah zeitindah harnak kan intuar ning cang a si lai timi kong he pehtlai in Paul nih harnak kong he pehtlai in a hmuhmi kong kha Roma ngan pariat, cu din cun lamkaltu a ngan 27, cucun Korin cakuat pahnihnak a ngan 11 a ngan 12 kha cu chungin cun hmaizarh ah kan i ruah ṭi te hna lai i Bible ca nan rel khawh ve si ahcun nan rel chung ding ah khan thazaang pek le sawm kan duhmi hna si. Tampi lawmhnak ka ngei. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlak cam ta lai. Dawtu Pathian, Bawipa na cungah kan lung aa lawm. Kan nunnak, kan sining zeizong vialte hi nangmah kut chungah a ummi a si caah Bawipa na min kan in thangṭhat. Maw Pathian, tuzaan caan zongah harnak kan tonmi chungah na Fapa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak bantukin hi harnak kan tonmi nunnak sining nih hin hi vawlei cung harnak lawng si loin zungzal nunnak he pehtlaihnak nun kan ngaihthiam khawh nakhnga ding chungah nunzia a kan thiamtertu thlarau biatak nun kan ngei i nangmah nunnak taktak in a nung khomi kan si khawh nakhnga ding chungah thluachuahnak rak kan pekpiak hram ko tin na sinah thla kan cam. A thei a ngaitu vialte nunnak dihlak cungah na ṭhawnnak kha Pathian run i phuang hram law minung nunnak sining pin lei ah rian a ṭuan ni ṭhawnnak a ngeimi Pathian na sinah kha run i phuang. Ninin caan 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 ṭha na kan pek i na hmaika kunin na sinah thlacamnak na thawngṭha bia au khawhnak aupi khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah lawmhnak bia kan chim. Hmailei zong caan ṭha kan hmuh ṭhan khawh nakhnga ding chungah kan zaangfah law lam kan hruai. Kan nunnak kan sining zeizong vialte na kut chung kan in pek. Na kan dawtnak cung lawmhnak biachim in khamtu Bawi Khrih Bawi thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Tampi ka lawm.